Wah Leka, soe heboh deh. Rupa jih lakoe si Lena keureuja bak tukang kra-kra. Kra-kra bakso na. Asai nyang lé pakon man. Daripada lakoe Saudah, pakon lakoe Saudah lé ya. Hai kok peugah kai ya. Untuk kamoe urusan. Ka peugah hai. Hai ku deungoe-deungoe, lakoe jih meukat kulkas. Lumpia. Paham kan? Pat Lena, kuai lé bah. Lena! Keunoe kajak lé, Dek? Peue na, Kak? Lôn nak magun lé, ya. Keunoe kaduek jak, Dek? Na peue Kak tanyong? Peue na lé, ya? Hana mangat peurasaan lagèe nyan hôi na. Peue beutôi, lakoe kah peulayan. Na goe. Tukang gerak-gerak makanan. Nyan pih tanyong ék heboh lagèe nyan tuba. Nyan hai Kak, pakon? Hana takheun hai Dek, maksud jih kan, akak ingin mendengar langsung dari abah kak. Bèk adoh, taeu dari gob nyang tukang video nyan nah. Nyan hai Kak hai, lakoe lôn keureuja bak keudè miso. Ba, lakoe peulayan pakon man? Nyang penting teukeureuja. Daripada lakoe Saudah, keureuja hana jeulaih, péng mulai iba. Teuma, peubuet lé lakoe jih, Kak. Hai, kudeungoe lakoe jih. Eh, pat Saudah, pat Saudah, pat Saudah. Saudah! Oi! Kiban kakak-kakak lôn, pane kawoe deh? Lôn jak bloe kunyét bacut, beukleueng rezeki keu lé bang. Oh, mudah hai rezeki lakoe kah dah, ha? Alhamdulillah, Kak. Hai soe, Kak keuneuk meutanyong kan, alah ketua. Peue teuma lakoe kah buet blah deh? Geumeukat, Kak. Abang man ka dipercaya toke bagi perserminan keuntungan jih. Cuba, that ari ayeue. Hayeue bacut, Kak. Kiban lé na? Na jak keureuja lakoe kah uroe nyoe? Na, Kak. Nyoe ban lôn woe jak intat goyan keureuja. Saran kakak kah bèk le that meugaya re. Malèe teuh. Pakon meunan soe? Hana sakeue hai, Kak. Halo? Dek, nyan terakhir abang kirém péng beuh. Pakon meunan, Bang? Abang ka idrop. Nyoe abang bak kantô pol-pol. Man ho kujak lôn? Ka lôb lam tanoh crah. Man kupeugah, peue kupeugah treuk bak keuluwarga, peue kupeugah treuk bak aneuk, peue kupeugah treuk bak ureueng gampông. Man ka han mungken kupeugah bak ureueng gampông, droeneuh buet di Malaya, neumeukat sabai. Bak leupah keu gob. Rasa tuboh. Tapi leungkap ngon make up. Peue teudapat lagèe nyan kan? Hai kak tu bak are. Lam buleuen nyoe ka lhèe goe awak nyang teudampar keunoe. Angkeuh hai kak. Pulai ya. Kiam teudah lagèe aneuk até ku. Bèk sampai lagèe Malaysia. Phon tampong keuh. Watèe ka meuribèe. Ka demo. Lakèe tanoh. Pat tanoh nèk iba keunan? Hai po, keunan keubon Pak Ali. Kudeungoe mandum ka abéh jua. Tu bak are. Hai, leubeh parah lom. Awaknyan pura-pura Islam ladôm. Supaya sayang awak tanyoe. Apalagi ijak buet aneuk manyak ngon ureueng inong. Otomatis sayang ladôm tanyoe. Ya kan? Angkeuh hai wak, lôn na siukalon awaknyan ladôm meubismillah hanjeuet ikheun. Nyan pih laén inong iduek lam tenda adoh meuigu-igu. Angkeuh hai, nyan lam tai macam dum. HP leungkap ngon make up. Peue teudampar lagèe nyan kan? Nyan wak kon, ipeugah lom awaknyan ijak keunoe ibayeue tiket. Ka tuwoe kulong padum. Pokok jih le keudeh nol jih. Ka oh deh khoi. Bèk hai keu woe khoi. Nyoe teungoh tadidik jih kan the next jeuet keu ratu pat. Bereh wak. Atai teupeue sah inong cok neugara nyoe keu jih. Beutôi. That ari beutôi. Eh, Pak Keuchik, bah wai deh, bah. Pak Keuchik. Keunan jak lé, ya. Kiban ibu-ibu, meunoe Pak Keuchik, kamoe keuneuk tanyong kan, kiban masalah Rohingya nyan. Alhamdulillah ibu-ibu, masalah nyan ka lheueh talapor bak pihak yang bertanggung jawab kan. Lôn selaku keuchik gampông, aspirasi ureueng ron masyarakat ka lheueh lôn sampaikan lagèe nyan. Man Pak, lôn na lôn deungö beurita kan, peue beutôi keu awaknyan inak bi pulo supaya iman cucoe inoe di nanggroe tanyoe. Beutôi ibu-ibu, tapi keupastian jih hana tatu'oh peugah lom. Ka jeuet dilèe beuh. Kèe ka geuh lagèe nyoe. Mangat mantong duek pulo. Duek-duek danau kosong. Buet watèe uroe na. Adoh, imani. Hai teupeu teudampar laôt. Keupeue adoh pike kawen. Mat keuneuk teumé. Awaknyan teungoh meukawen keu cit inan. Cit na hai. Malah ka lumpah le nyang lôn gara-gara yö takot ipuwoe bak soe. Oh, watèe diuse lé ureueng tanyoe, rasi dipeugah. Hai, beurita nyan troh keudéh u Arab. Deungoe-deungoe kan awaknyan kan siah itu nanggroe-groe. Si diuse. Palak akai ya. Pane tueng, ka takiban-kiban lé. Ka keureuja han, umpeuen beuleu tajok. Mana kalon? Tajok murit nyan. Ramé kalon tajak nanggroe gob lagèe ngon takot peue nyang na. Ka jeuet tajok-jok peulantang kawin meutai inoe. Mulai teungoh prang lom ngon awaknyan. Jipat hai ureueng Aceh, ya na fitnah maté deuk. Nyoe kon, aloh tapi peulantang gob. Nyan takot singoh kon beutôi lagèe ureueng tuha kheun. Gajah saboh bajèe asai dak keuluwa. Apa ini cowok lé? Iti tanyoe na pageue. Daleh keunan. Khoi, tho lagak mak ngon jih. Assalamualaikum. Na ureueng keudang ma. Pasti na, han mungken hana. Ya keu ka lhèe uroe na geuwoe. Soe, Kak? Hai. Na Bang Suman dalam. Soe? Bang Suman? Maah, Kak, hana lôn turi Bang Suman nyan. Hana pura-pura. Ah, pelakor kan? Hana mangat keu meusanak utama. Khoi, oke, mak. Tuan rencana, apa? Kak, macam-macam ni. Kupabeh ni. Nyoe pat rupa jih meusoe mah. Khoi, tamong. Jeuet, mak. Peugah tamong pelakor. Mesti ka peugah hana bunoe. Mana ada maling mengaku. Bit beuhe mak sinong nyoe. Ka deungoe lôn peugah lé. Peue ku deungoe lom. Bukti hai ubé raya pateung dang keu mata aku. Ayah, lôn neubloe aneuk patong beuh. Ka im kah khoi. Kak, deungoe beuh. Seubeudar jih lôn hana lôn cok lakoe droe. Man nyan peusi. Berdua-duaan lagèe nyang puata. Jih memang inong sah abang sigohlom kumeukawen ngon kak. Wah, berarti mak droeneuh nyang peulakor. Beutôi. Di jarang kah khoi? Sarang beyeu kakak cantik. Bèk kajak pujoe jih khoi. Memang na izin mak lôn beuh, maka jih meukawen droeneuh. Geupeugah sayang geuh, kari hana trok lakoe lom. Bèk maté bèk bandua. Daleh keunan. Khoi, tho lagak mak ngon jih. Lagak droeneuh mak. So seksi ni. Seksi pelakor mak. Khoi, ku hapit keu keudeh tu. Oh, seksi droeneuh mak. Mana manyak turi, mak? Kiban cara awai neurayu ayah, mak? Khoi, kupeukla keu treuk beuh. Mak, bèk tupeue keu treuk tutorial cara cok lakoe gob beuh. Aneuk dajeue.